Attends, je noltl ledden kunis. Tie žunto. Tam iže vus. Hej, kumpel. Die Schnat poliert. Was war das? Entschuldigung. Der markiert den Predator. Ja, ich hab durch. Der hat keine gepfeffert. Oha. Magnetisch. Ja, aber doch. Wo Depp. Magnetischer Auftritt. Ja, bei der Burm. Wir brauchen doch ein paar Schalter, damit du weiterkommst. Pass auf, das drum brauch ich immer, das weiß ich noch. Das brauch ich nimmer, weil's voll is. Du, jetzt mehr doch. Mach Platz. Da drunten is auch eins. Und die 2 Stunden brauch ich da rum. Denkt euch da erinnert. In der Vertiefung. Aber wenn ich die hab, dann geht die Tür auf. Logischerweise. Der schießt doch. So, den ersten Streich hab ich. Aber der zweite folgt gleich. Bei Rodomi. Spielstand gespeichert. Hallihallo. Pass auf, da drinnen is ein Warp. Wie aktivier ich das? Weil da muss ich reingehen, kriegt die Nuke. Und? Geht schon mal. Sternchen, ich komme. Halt die Torschlüssel, Lobby. Den brauch ich nimmer. Aber der Schalter für den Warp. Wo wird der sein? Und? Jetzt passt er. Angegossen. Bei der Begrüßungskomitee. Wer will die? Da hinten. Hängt der Ohren. Spielstand gespeichert. Kevin, mit auch an. Da drunten mal gibt es was. Du hast wenig Sauerstoff. Ja, warte mal. Haben wir's ja gleich. Schwimm an die Oberfläche. Du musst ins Heimat. Pass auf, Warp-Portal. Warp-Portal aktiviert. Do geht's dann weiter. Wir haben Schluss. Gewehr. Also, irgendwie klappt das. Er frisst nur drei Kugeln, ha? Dieser gierige Hermi. Geh mer her, du. Ja, dann sagen wir, es gibt den zweiten Teil der Nuke-Waffen. Ja, jetzt bereisten se sich daheim. Bitte, Preis. So, oder? So, oder? Da meint der Gubin. Aha. Bei der Wehr ist das Stück. Pass auf, das Boden muss. Ja, du hast den Boden wieder. Ah, weiß ich, wo gut schon, ne? Bin ich gleich hier. Erstaunlicherweise. Hat man ja das kapiert. Pass auf, der Krempel spawnt noch. Respekt. Der Lohn für meine Plagerei. Hast du mich gut, oder was? Pfeife. Du hast einen Teil des Partikelbeschleunigers gefunden. Also, bumm, das hab ich ja. Und meine Ziele, was waren die? Drei Schwestern der Verzweiflung und zwei Seelentore. Ja gut. Genau, da bist du. Spinni, Spinni, du kommst dich gern um. Du blöde Kuh. Volle Gesundheit. Also, wir checken aus, dann die Song. Ja, geht da. Spielstand gespeichert. So, wir brauchen jetzt noch zwei Schlüssel. Und den anderen Blödsinn. Wo möcht ich denn hin? Links oder rechts? Der fix. Sauber. Du bleibst gleich mal unten, gell? Patronen. Pass auf. So geht's weiter. Haben wir noch Munition? Rauten, die ich nicht brauch. Da zeigt er mal Silo. Da, pass auf, wir haben jetzt zwei Wege, oder? Da drüben ist auch noch ein Ziel. Wer kummt do ni? Awwer do zumindest nik. So, ich laaf mol do ni. Der muss schun wo sieget. Do hat den zwoite Weg, den ich verpassen. Alter, wer bleibt nur so? Aha. Ich glaab, do gibt's en Seelentor, oder? Wenn ich mich recht entsinne. So en Toten. Okay, wart emol. Hol den Deppen mit der Vorstellen. Der do rummert. Do, pass uff, do rummert is e Tür. Do geht er weiter. Kumpel, bleib unten. Awwer wie klappt das? Irgendwie frisst er mehr, oder? Kann das sei? Wann is der? Ja, ja, schun, oder? Spielstand gespeichert. Bumm, festhalten. Ein Seelentor. Und nur die Munition. Gewehr. Alter, wichtig is, muss draufhalten. Draufhalten und weglümmeln. Okay, gehn mer mol runner. Ja gut, ich weiß ja nicht, gell? Ich steh grad gleich. Komm, mir brauchen e bissel Energy. Bin e bissel knapp bei Kasse. Seelentor zerstört. So, ja, ruhig, du. Ja, mir sollen den Deiwel austrieben. Alter. Volle Gesundheit. Die volle Gesundheit. Pass uff, do is en Teleporter. Awwer her damit in die Runde, ne? Denn do drum, do gibt's aa noch was. Alter, die Tür zu. Do hinten blinkt was. Spielstand gespeichert. Und do drunten, do war e Weg. Hinter dir doch. Alter. Sie ruiniert mich. Volle Gesundheit. Die volle Gesundheit. Genau wie die Gesundheit ruiniert. Da is weiter. Da, da, da. Komm, freiwillig. Pass auf, da bin ich wieder da draußen. Oh, super. Und das war der rote Zauber, oder was? Pass auf, kemmer bin ich jetzt? Von da. Da bin ich raus. Wo geht da hin? Da geht's zum Toten. Guck mal, fährt die durch. Im vollen Galopp. Bist du drauf, oder was? Pass auf, der Granatwerfer. Da komm ich nicht ohne. Reicht jetzt, so, oder? Muss einmal. Spielstand gespeichert. Max 60, ja, pass auf. Max 60. Ja gut, wahrscheinlich eine der geilsten Knarren im Spiel, oder? Ja, das Blöde is, mehr Kugel hab ich nicht drum. Ja, pass auf, ich hab mir so eine Rad, hab ich alles geklärt, oder? Wer bleibt da? Ja gut, eigentlich soll mir in die Schnauze gehen. Dann checkt das. So, wir müssen jetzt, wo muss ich jetzt raus? Da drückt man nicht was, oder? Patronen. Okay, Buben, wir warpen.